Hiăp Adai hrơi dua. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Matthêô črăn 11, glông 20 truh pơ 24. Lơm anŭn Yêsu Khua buah kơ dŭm kơđông. Amăng anŭn Ñu ngă laih dŭm bruă kơtrưh, yua kơ gơñu ƀu wơ̆t glaĭ ôh. Abaih, ơ Khôrajin! Abaih ih, Bêtsaida! Yua kơ dŭm bruă kơtrưh ngă laih amăng ƀing gih, tơdah ngă laih ƀơi Tir, ƀơi Sidôn, ƀing anŭn wơ̆t glaĭ sui laih amăng ao kơƀâo hăng hơbâo tơpul. Yua anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih: Tơ hrơi phat kơđi, pap brơi kơ Tir hăng Sidôn hloh kơ ƀing gih. Hăng gih, Kapharnaum, ih yŏng đĭ ih truh pơ rơngit, amra dlăm ih pơ dêh atâo. Yua kơ dŭm bruă kơtrưh ngă laih ƀơi ih, tơdah ngă ƀơi Sidôn, sĭt ñu ăt dŏ truh pơ ră anai. Yua anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih: Tơ hrơi phat kơđi, amra pap brơi kơ Sôđôm hloh kơ ƀing gih. Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt yơh ta hmư̆ hră hiăp hrơi anai. Yêsu Khua puăi kơ dŭm boh kơđông dŭm dhar Kênêret anai. Sĭt kơđông anai kah lĕ pơdrŏng sah, ngă prŏng, rơgơi, ƀing ñu kông ngăn rơbeh rơbe. Amăng čar anai yơh, Yêsu Khua dŏ lu hrơi kiăng kơ pơtô pơblang kơ ƀing ñu, hăng ngă lu tơlơi hiam klă, hăng ngă lu tơlơi mơsêh mơyang. Ƀing ñu ƀuh, samơ̆ ƀing ñu ƀu tui gưt, ƀu đaŏ gưt ôh, ƀing ñu khăng akŏ, hăng lăng bruă anŭn ƀu yôm ôh. Anŭn yơh, Yêsu Khua puăi kơ ƀing dŭm kơđông anai. Sĭt yơh, tŭ tă anai tơlơi hơdip rĭm čô sang anŏ ƀing ta. Rĭm kơ tơlơi hơdip ta, ta ƀuh soh bruă hling hlang, bruă Yêsu Khua pô jua, pơplih phrâo tơlơi hơdip ta, hăng pran jua ta. Ta thâo ƀuh ôh, ta hơdip, ta lĕ amăng kơnăm mơmŏt. Ta ƀu thâo krăn lĕ kơ ta mơnuih, kah lĕ Yêsu Khua rai kiăng kơ brơi tơlơi hơdip mơak klă kơ ta, kiăng kơ ta tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh dŭm tơlơi anŭn, ta hơdip amăng kơnăm mơmŏt, ta ƀu thâo krăn kơmăl dŭm tơlơi soh ta, ta ƀu thâo plih phrâo pran jua ta. Djŏp tơlơi ta hơdip ling kơ hơdip kơ ta pô soh, ƀu thâo kiăng khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, ƀu thâo gum gôp tơdruă, ƀu thâo mŭt hrŏm. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng, ta hmư̆ laih hră hiăp hrơi anai, ta bơni bĕ kơ Yêsu Khua. Ñu yơh pô brơi bưng hiam, pô brơi tơlơi hơdip hling hlang mơsêh mơyang kơ ta rĭm hrơi. Ta triăng bĕ nao jơnum iâu laĭ, hăng tơkĭ kơnang Ñu bĕ ƀơi rĭm hrơi tơlơi hơdip ta. Yơh, bơni kơ Ih Khua Yêsu, yua Ih kiăng khăp kơ gơmơi, Ih brơi abih tơlơi hơdip Ih kơ ƀing gơmơi. Yua ƀing gơmơi khăng akŏ đơi, gơmơi ƀu ƀuh ôh dŭm tơlơi mơsêh mơyang Ih anŭn, rơkâo Ih khăp pap brơi pô jua Ih, plih phrâo pran jua ƀing gơmơi rĭm hrơi, tơlơi hơdip gơmơi, sang anŏ gơmơi. Tui anŭn yơh rơkâo anăn Ană Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.